Wat la miss penalty na o Messi tang haka minit ke arphuai Ndre hadin pat la yoban krwit sikol bat kawai ke asis. Hadubak Argentina kla penlimno ya ke Egypt talai la arkol. Wat la ke Egypt kla yoban tam hadu arkol Ndre penpai kala ke Argentina hadu laikol. Kutno kelentia cu ke Egypt hakane ke World Cup. Kadbak Argentina ka rung sika quarter final. Kumta ka jingtermen jong ke Egypt hadin kelayuban tam hadu arkol ke Argentina kelak-kelak penban da kongpong hakbak la matno ya ke jing syarem. Wat la Messi ula misno ke penalti haka menit ke arphuai kebadai kalat panjuban penyakat ya ke sikol jong ka Egypt ke balayuban tep tang haka menit ke bakatsan lengbau Yasser Ibrahim. Hakbau Yasser Ibrahim ula celebrate ru ya ke jing tep gol jeng u persyak lani markmat pada Messi kumban penserai yau Messi. Nang tau Messi ula miss penalti no haka menit ke arphuai bat ke Egypt kali berpentam kol kala haka menit ke bah Henry New da arkol. Henry ke Argentina kala teri klem syong taj bat klem jengduk jengkermen. Haka bah ke Argentina kali bertep kol ningkong haka menit ke bah nyipu kendai lengbau Cristiano Romero ia kepala asis da Lionel Messi. Nang tak Argentina klayo sasikol haka menit pe prapulai lengbau Messi ia kepala asis da Montiel. Bar klayo ban pentam kol kala haka menit ke bakendai po plus R lengbau Enzo Fernandez ia kepala asis da Lautaro Martinez. Kumta penlim no ke Argentina ia ke Egypt da laila arkol. Kumta lingba kane ke sikol bat ke wei ke asis ke bau Messi layo menta kamit la thau rikot thamai haka World Cup. Haka ba mentau la yo arp wekol bat la pen prapat ya kerikot cung Maradona haka jing yo pun teli ki asis haka ba Maradona la yo prateli ki asis kat ba Messi mentau la yo adu kendai teli ki asis. Messi haka history jing ka World Cup la yo arp wekol kendai spa kat kendai kol haka ker jeng u prakol haka ne ka World Cup tang mentau snem arajar arpun riu. Kumta saij sinpat ke Argentina haka ne ka World Cup klarung quarter final batkan saya kendo Persia ke Colombia lana ke Switzerland ke bangin setip satat lesai menstep kublai sibun.